La vecia, quando che vegnea su un temporae, la ndava sempre in leto. Ma na volta che vegnea su un temporae bruto, so fio ga vosudo farghe un scherso par vedare se a iera striga. Co a iera in leto a dormire, co a boca verta, el ga visto vegner fora un moscon. E sto moscon xe pasà via, fora, parché e porte na volta che gavea tute spese. Xe vegnù un temporae bruto. Intanto eo ciapa un cusin e sara a boca de a vecia e el dixe: "Vedemo co el torna indrio cosa che el fa." Infati xe pasà el temporae, dopo qualche ora, e xe tornà el moscon. El rusa, el rusa par tuta a camera e no xe bon trovare a boca verta de a vecia e ndare dentro. Insoma, el toso se ga acorto che el moscon no iera pi bon ndar dentro a boca de a vecia. E el ciapa, el tira via el cusin e el moscon via drito dentro a boca de a vecia. La se ga sveià e a ga tacà a dirghe a so fioeo: "Figura, porca asasina! Te voivi che morise? Te voivi farme morire?" E eo ghe ga dito: "Voea vedare se te geri striga." "Sì che so striga. Varda, vero, che te maediso se te me fè ancora cusì."